أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد, бусалба вежарий, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Делан дазонаш дар делаш, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Далла Ӏеса хиларх кхералаш, бакъдолуш сийлахь волу АллахӀ Дела вай тахана дуьнен чохь дина хила долуш долу диканна а, вонна а вайн бекхам бийр болуш ву шуна. Хьай бусалба вежарий, элчан гӀиллакхаш тӀехь тасалолаш, Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀиллакхаш Ӏамаделаш, уьш билгал дахалаш, цул тӀаьхьа иза гӀиллакхашах тасалолаш. Шуна дӀахаийла, бусалба вежарий, Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀиллакхашах, цо шен уммат шега сутара дина хила долуш долу, гуттар а чӀогӀа сутара дина хила долу гӀиллакхех ду шуна: إفشاء السلام بين المسلمين, бусалбачу нахана юкъахь саламаш даржадар. Ма дукха пайданаш бу и саламаш даларе, бусалба вежарий. Вайна бовзуш, вайна ца бовзуш, чӀогӀа дукха пайданаш бу цигахь. Цхьа а шеко яц, Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга дина хила долуш долу весетангахь а, вайна хӀинца а гучу а довлаза, шегара беркаташ долуш, шегара даккхий хьикматаш долуш, баккхий пайданаш бу, ай бусалба вежарий. Бакъдолуш вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай шен уммат чӀогӀа сутара дина-кх вовшех салам даларх, бусалба вежарий. وأخبر فوائده بين المسلمين, оцу салам даларехь, бусалбачу нахана юкъахь вовшех цара саламаш даларехь, уьш вовшех тӀаккха вистхиларехь, болуш болу пайданаш бийцина вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо боху шен хьадисангахь, бусалба вежарий, вайга боху шуна иза: لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا. Шу ийман диллина мел доцу, шу ялсамане чу гӀур дац шуна, аьлла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И бохург хӀун ду? Ийман диллина стаг бен ялсамане чу гӀур вац бохург ду иза. КхидӀа: ولا تؤمنوا حتى تحابوا. Я шу ийман диллина дац шуна, шу ийман кхочушхилла дац шуна, шу вовшех дукха дезаш хиллалц. Шу вовшех дукха дезаш хиллалц, шу ийман диллина дац шуна, ийман диллина дацахь, цул хьалха хӀун боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу ялсамане чу гӀур дац шуна. Цундела, бусалба вежарий, вайна ялсамане езахь, вай хӀун дан деза? Вовшех дукха дезаш, вовшех бакъонаш ларбеш, цхьа вежарий дӀахӀитта деза вай. Цул тӀаьхьа оцу хьадисангахь боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم؟ ТӀаккха шу вовшех дукха дезам долуш долу хӀума хьехий ша шуна, аьлла-кх цо асхьабашка. Бусалба вежарий, вайга а ду цуьнан къамел. И къамел ша дерриге а, къематде даллалц массо а бусалбачу нахе ду хӀара къамел. Шу вовшех дукха дезар долуш долу хӀума дийций ша шуна? Шу вовшех дукха а деза, цул тӀаьхьа шу вежарий хила, шу тӀаккха ийман диллина хила, тӀаккха шу ялсамане чу дахийта, вай ялсамане чу дахийта гӀерта вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀуъа дина вай жуьжан кӀелхьардаха гӀерташ ву иза. Асхьабаша элира: хӀай Делан элча, дийцахьа шайна, шаьш вовшех дукха дезар долуш долу гӀиллакх, Ӏибадат дийцахьа шайна, аьлча вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун боху вай, бусалба вежарий? أفشوا السلام بينكم, шайна юккъехь салам даржаделаш боху. Шайна юккъехь саламаш лолаш. Салам лой, цул тӀаьхьа хьайн хаза могуш-паргӀат хаьттина хьо дӀавахча, валлахӀи, боху волуш волчу стагана хьо везадор ма ву хьуна, цул хьалха хьайн салам делла, хьо шега вистхиллехь хьалха, шен даг чу диллина цхьа хӀума доьжна Ӏаш валахь а, иза дӀадер ма ду цунна. Цундела, бусалба вежарий, салам далар Делан элчан суннат ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И суннат дац, и лело ца деза бохуш хила волуш волу стаг, и дакъаза ваьлла стаг ву. И мегар дац, дийца мегар дац. Эхь ца лахь а, и суннат дац ма аллахь, доккха гӀалат хир ду хьайчохь. وسأل رجل النبي صلى الله عليه وسلم: أي الإسلام خير؟ Цхьана къонахчо вайн элчанна тӀе а веана аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: хӀай Делан элча, исламехь болуш болу уггар беза белхаш бийцахьа шена аьлла. Де валар ша, эцарх тасавала валар ша аьлла. Вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа ши хӀума хьехна и стагана. Хьалхарниг: تطعم الطعام. Мецверг вузавелахь. Хьайгахь рицкъ далахь, кхиниг вузаво, кхечун далахь, хьайн рицкъ далахь, хьайн рицкъанах кхетийталахь кхиниг. وتقرأ السلام على من عرفت ومن لم تعرف. Хьайна вевзахь, ца вевзахь, бен йоцуш, и бусалба стаг мел ву, хьайна тӀекхаьчна хила волуш волчун салам лолахь, аьлла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И ду хьуна бусалба динехь тоьлла Ӏибадат, и ду хьуна аьлла. وإفشاء السلام أمر من الله عز وجل. И салам далар а Дела, сийлахь волчу АллахӀ Делера омра ду иза. АллахӀ Дала Къуръан чохь вайна хьадаийтина аяташ ду цу хьокъехь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها. Хьайгахь санна хьайна цхьана лерам бина, хьайн лерам бина бохург ду, хьайга цхьана салам луш, приветствие йина, оьрсийн маттара аьлча, цунна дуьхьал ахьа маршалла хаттахь, салам лолахь цунна дуьхьал. Цуьнан сов валалахьний, я хьо сов ца валахь, цо хьайга хьан аьллачу дуьхьал алалахьний цунна. Масалан, «Ассаламу Ӏалайкум» аьллехь, хьоьга Дала хӀун боху, хьаоьцучу хенахь, цхьаъ алий сов даккхалахьний, «Ва Ӏалайкум ассалам, ва рахьматуллахӀ» аьлла тӀетухий, «ва баракатухӀ» кхин тӀетухий лахьа, сов валалахьний, сов ца валахь а, цо хьайга хьан деллачу кепарна, цуьнгара салам хьаэцалахьний боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «Инна Аллаха кана Ӏала кулли шайъин хьасиба». ТӀаккха боху АллахӀ Дала, ахь мел кӀеззиг дина хила долуш долу Ӏибадат, хьуна башха доккха хӀума а ца хеташ, хьуна оццул хьан Ӏибадат хир ду, хьайна цунах ял хир ю, яц а аьлла ца хеташ хила долуш долу хӀума а ша дерриге а гулдеш ву ша боху, хӀора лайни ша дерриге дӀадуьллуш ву ша. Оцунна хьесап дийр долуш ву ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела мел кӀеззиг долуш долу хӀума а, и кӀеззиг ма хеталахьний, кхана долчу къематдийнахь цхьа нах бевдда лелар бу аьлла-кх, шайн мизан-терзан тӀехь цхьа дика тӀе ца тоьуш. АллахӀ Дала царах ма дойла вай, бусалба вежарий. Салам кӀант Ӏабдуллах, вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мединат хӀижрат дина дӀавалале хьалха, оцу бухахь хилла болу жуьгташех ву иза. Оцу жуьгташех хилла а ца Ӏаш, церан бу бохуш хилла болуш болу Ӏеламчу нахана юкъахь уггар тоьлла, уггар дукха Ӏилма долуш хилла волу стаг ву и Ӏабдуллах. Вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша Ӏамийна хилла долуш долу Ӏилма, Делан дуьхьа ша Ӏамийна долу дела, и бакъо шена йовза ма-йовззинехь а, шен мел долуш долу хӀума Ӏадда а дитина, ша лелош долу дин Ӏадда а дитина, Делан Элчанна тӀаьхьа а ваьзна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дела а реза вина, и Элча а реза вина хилла волуш волу къонах ву иза. Делан Элчан асхьаб ву иза, сахьаби ву иза. Цо боху, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Маккара Мединате хӀижрат дина хьавогӀу бохуша, Делан Элча ларвора хӀора дийнахь а, оцу Мединатехь болуш болу бахархой а, оцу йовха аренга ара а бовлий, оцу шахьар чуьра, Медина чуьра ара а бовлий, Делан Элча ларвора цара. Юха йовхо тӀех чӀагӀъеллачу хенахь а, делкъал тӀаьхьа кхин иза йовхонна Ӏа ца лой чубоьлхура уьш. ХӀора дийнахь и бохк беш, Делан Элча ларвеш бара уьш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀунда аьлча Делан Элча хьавогӀур вуй хаьа царна, амма нийсса хьаван йиш ма ца хилли, цуьнан Абу Бакри, Дела реза хуьлда Абу Бакарна, цаьршимма хӀун дина, шайна тӀаьхьа бевр буй хууш, кхечу агӀо а вахана, цкъа хӀокху агӀор хьауьдуш, хӀокху агӀор хьалайогӀуш, мегга кӀад балийтина, царна кӀорда а дайтина, а, вац аьлла, церан дог дилийтина, тӀаккха бен хьа ма ца волавелла уьш, цундела дуккха хан яьлла цаьршинна юккъехь. Ткъа хӀорш и ларвеш Ӏаш бу, ахь ша, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и вогӀуш ву аьлла, гӀовгӀа аьлла, Мединатехь болуш болу нах дӀахьуьйдура, дӀабаханчу хенахь, делахь ша ваха веза-кх. Эцци хьажа ша ваха веза хӀун нах царна аьлла, жуьгти Ӏелам стаг воллушехь, шен даг чохь куралла ца хилла цуьнан, ара а ваьлла, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и тӀеэца дӀабоьдуш болуш болу, цаьрца цхьаьна вахана иза. فخرجت فيمن خرج, баханчаьрца цхьаьна ша а вахара боху цо. فلما رأيت وجهه, Делан Элчан юьхь шена гинчу хенахь, ма ирс долуш бу-кх и ши бӀаьрг Делан Элча гина хила болуш бу. Делан Элча шена гинчу хенахь, عرفت أن وجهه ليس بوجه كذاب, и ган ма гиннехь хиира шена, и харц дерг дуьйцуш воций. И цӀена стаг вуй, и цӀена Делан лай вуй, и Делан Элча вуй хиира шена, цуьнан юьхь ма гиннехь. Цо дуьххьара шена тӀевогӀуш шена, дуьххьара цо дина хила долуш, шена хезна хила долуш къамел дара хьуна боху цо: يا أيها الناس, хӀай нах! Хьажийша, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу Мединате хьавогӀуш лаьтташехь, вежаралла дохьуш, нахана юкъахь шу уьйр йохьуш, гӀиллакх дохьуш хьавеана иза. Цо аьлла-кх: أفشوا السلام بينكم, шайна юкъахь саламаш даржаделаш. Хьовсийша, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мединате хӀижрат динчу хенахь дуьххьара нахе дӀакхайкхош дерг, шайна юкъахь саламаш даржаделаш, бусалба вежарий. Саламаш даржаделаш. وأطعموا الطعام, мецниг ма виталашна, мецниг вузавелашна. وصلوا الأرحام, шайн гергарлонаш ларделашна, гергарлонаш ма хедаделашна, гергарлонаш леладелашна. وصلوا والناس نيام. ГӀопал хила болуш болу нах, гӀопал хила, набаршкахь Ӏачу хенахь, хьо ма хилалахьний царах, гӀатти боданашкахь ахь ламаш делашна. تدخلوا الجنة بسلام, маржа догӀийла шу бохуша, маржа догӀийла шу бохуша, ялсаманен неӀарехьа шайн кхаьънаш бохуш, ялсамане чу оьцур ду шу аьлла, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьххьара Мединате хьавеанчу хенахь, шена цуьнгара дуьххьара хеза къамел и дара аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Эцу Ӏабдуллас. Дела реза хуьлийла цунна. Цундела, бусалба вежарий, вайн Элчано дуьххьара дина весет ду, ша Мединате ваханчу хенахь шайна юкъа салам даржаде аьлла. Вай муха дуьтур дара иза, бусалба вежарий? Цундела сихо ян еза хьалха салам далар, хӀунда аьлча ахь хьалха салам делча, хьуна ял вукхул алсам хуьлуш йолу дела. Хьо дӀаволучу ахь хӀун эр ду, цхьаболчара: «Салам Ӏалайкум». «Салам Ӏалайкум» бохуша, и саламша нийса салам. «Салам Ӏалайкум» бохуша, нийса мегар дац, иштта мегар дац. Цул «Ассаламу Ӏалайкум», аьлла, цӀена хьаала дезаш ду иза. «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ». АллахӀ Делера къинхетам, маршо хуьлийла хьуна, массо а дика бохк хуьлийла хьуна, Делера гечдар хуьлийла хьуна, Делера къинхетам хуьлийла хьуна, АллахӀ Делера беркат хуьлийла хьуна бохуш, оццул деза доӀа вай муха дуьтур ду, бусалба вежарий. Бакъдолуш, вайн Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн Элчано салам далар, дуьххьара салам далар хьокъехь, вайн дийцина цхьа хьадис ду, и салам лучу хенахь, и хьаьуьйтуш хила волчунна, луш волчунна хуьлу ял юьйцуш. Цхьана къонахчо Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана хевшина Ӏаш болуш, цхьана къонахчо цхьана тобанна тӀе а веана, цаьрга салам делира. Цо тӀе а веана, Делан Элчан асхьабаш хевшина Ӏаш болуш тӀе а веана иза. Цо салам делча хенахь, «Ассаламу Ӏалайкум», аьлла цо. Кхин дегӀий ца олуш доцца аьлла цо. «Фарадда Ӏалайхи», вукхара цунна дала дезачу кепара хаза дуьззина жоп делира, салам хьаийцина. «Сумма джалас», тӀаккха и къонах «Ассаламу Ӏалайкум» аьлларг меллаша охьахиъна. «Факъала ан-набийю, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏашрун», Делан Элчано 10 ду аьлла. 10 дика ду цунна аьлла. «Сумма джаа ахар», цул тӀаьхьа кхин цхьаъ веара сахьаби. Цо элира: «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи», аьлла. «Фарадда Ӏалайхи ва джалас», асхьабаш дуьхьал цунна салам делла, салам хьаэцна охьахиъна иза. Вайн Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ӏишрун», аьлла. 20 дика ду цунна аьлла. «Сумма джаа ахар», цул тӀаьхьа кхин цхьаъ веара. Цо элира: «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу», аьлча, «фарадда Ӏалайхи», вукхара цунна салам делла, салам хьаэцна охьахиъна, вайн Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Саласун», 30 дика даьккхи цо аьлла. Цундела, бусалба вежарий, оцу сагӀа мел долу вай, и салам даларехь а, хьаэцарехь а, вайна диканаш тӀекхеташ ду. Хьуна кӀезиг ма хеталахь 10 дика, 20 дика, 30 дика. Вай ма-аллара, и цхьа дика тӀе ца тоахь, хьо декъаза довла кхерам бу, цундела и диканаш тахана вай мелла гулдан дезаш, эттехь къахьега дезаш ду вай. Цундела, бусалба вежарий, ма йоккха дозалла ду-кх вайн Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатан тӀаьхьадазар. Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ларах дӀавахана хила волуш волу стаг декъаза вер вац шуна, жоьжахатин чу гӀур вац шуна, вайла а дац шуна иза жоьжахатин чу. И ялсаманин чу вогӀу везаш ву шуна, бусалба вежарий. Сийлахьчу АллахӀ Дала цуьнан ларах дӀадаханчарах дойла вай. Иштта салам даларх ду шуна, бусалба вежарий, цхьаболчара салам лучу хенахь, «ва баракатуху» олу, дуккханга баьхна, «ва баракату» аьлча, гӀалат долу аьлла. «Ва баракатуху» ду иза. Цундела нийса ала деза, леррина лело деза, ша лелош дерг Делан Элчан суннат дуй хууш. Ша луш хила долуш долу салам юкъа «Ассалам» аьлла, АллахӀ Делан цӀерашах цхьа цӀе юй хууш, мух-мухо а ца лелош, цӀена лело дезаш ду и салам. Сийлахьчу АллахӀ Дала диканехь садогӀийла вай. Иштта хьайн хӀусаме чу волчу хенахь, чу волуш лаьтташехь, дуьненан къамел ца деш, хӀун ала деза? Чу ма воллура: «Ассаламу Ӏалайна», чохь цхьа а вац «Ассаламу Ӏалайна» аьлла, «ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу» эр ду ахь, чохь цхьаъ нах балахь, доьзал балахь, «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу» эр ду ахь. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху иза. «Фа иза дахалтум буютан», шайн хӀусамаш чу доьлхучу хенахь, «фасаллиму Ӏала анфусикум тахьийятан мин Ӏиндиллахи», Делера, тахьийятан, хууш чохь салам лолаш шайн хӀусамаш чу долучу хенахь. «Мубаракатан таййиба», цунах беркат хила, шуна дика бохк хила. Оцу хӀусамаш чу ваьллачу хенахь, салам луш хила волуш ванниг. Иза АллахӀ Дала ша ларвийр ву аьллачарах цхьаъ ву иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина долуш долу, жима дешна долуш долу хьадисангахь юкъахь боху, АллахӀ Дала ларбен болуш болу нахах охьабуьйцучу хенахь, «ва раджулун», хӀара стаг ву аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «дахала байтаху бисаламин», «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ» аьлла, салам даларца шен хӀусаме чу ваьлла хила волуш волниг, «фа хӀува дамин миналлахӀи Ӏазза ва джалла». «Фа хӀува дамин Ӏалаллахи Ӏазза ва джалла», веза-сийлахь волуш волу АллахӀ Дала ша ларвийр ву аьлла шена тӀелаьцначарах ву иза аьлла. Оцу кеппара вай царна вай бисмилла ца аьллачу хенахь, вай иза буьйса йоккхуш, вай рицкъанах кхеташ, кийгаш оьхуш, вай рицкъ бехдан гӀерташ, цунах беркат дайа гӀерташ, лелаш йиллиш шайтӀанаш ду. Хьо хӀусаме чу ваьллачу хенахь, ахь «Бисмиллахир-рахманир-рахим» аьлча, «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла салам делча, ахь яанчу хенахь ахь «Бисмилла» аьлча, иза хьо хьан хӀусаме чу да некъ боьхку ахь цунна. Цундела и хӀусаме чу ца далор. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ман сарраху ан ла яджида аш-шайтӀана Ӏиндаху тӀаӀаман ва макъилан ва ла мабита», мила валахь а, ша волчу хӀусамехь шайтӀано, оцу шайтӀанаша, юург, мерг ца юуш, уьш шен хӀусаме чу дахка ца лаьаш верг мила валахь, «фальюсаллим иза дахала байтаху». Ша шен хӀусаме чу волчу хенахь салам лойла цо, «вальюсамми Ӏала тӀаӀамихи», ша яанчу хенахь «Бисмиллахир-рахманир-рахим» аьлла, тӀаккха, салам, бисмилла олийла цо. Цундела, бусалба вежарий, салам даларх лаьцна дуккха къамелаш ду. Вайн билггал хаьаш дерг хӀун ду, и Делан Элчан суннат бу, цуьнгахь вуно дукха пайданаш бу, цуьнан пайданаш вай тӀедогӀучу хутбангахь буьйцур бу. Сийлахьчу АллахӀ Дала Делан Элчан ларах дӀадаханчарах дойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم.